Ҫамрӑк пулсан та патвар ӗмӗчӗсемпе Олимп вӑййисенче. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче республика шайӗнче иртекен «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӗн финалӗ иртрӗ. Хальхинче пӑр ҫине хула ушкӑнӗсенче 2009-2010 ҫулсенче ҫуралнӑ ачасем тухрӗҫ. Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче камсем хӳтӗлӗҫ? Ҫак ыйту хуравне тата вӑйӑри чи хӗрӳ самантсем ҫинчен Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Хурчкасем тата юниор ушкӑнсемшӗн кӗтнӗ кун. Ҫак саманта ҫывхартас тесе темиҫе вӑйӑ, темиҫе тапхӑр урлӑ тухнӑ каччӑсем. Ҫавӑнпа та яваплӑх туйӑмӗ вӗсен нихҫанхинчен те пысӑк. Табло ҫинчи шута уҫаканӗ хурчкасем ушкӑн пулчӗ. 15-мӗш номерлӗ хӑюллӑ та патвар спортсмен хӑравҫӑ хоккейла вылямасть текен каларӑша чӑннипех ҫирӗплетет. Хапхана шайба хыҫҫӑн шайба кӗртекенӗн ҫивӗчӗ те пур иккен. Снежана Максимова хӑйӗн ӑсталӑхӗпе каччӑсенчен нимпе те кая мар. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче шута ертсе пыраканӗ те, хастар тапӑнаканӗ те хурчкасем ушкӑн пулчӗ. Ҫапах юниор дружина та парӑнма хӑнӑхман. Кӑна вӗсем иккӗмӗш тапхӑрта кӑтартрӗҫ. Хоккей питӗ, питӗ вӑйлӑ, питӗ кӑмӑллӑ иртет. Питӗ килӗшет. Ылтӑн шайба, шайба ӑмӑрту вӑл яланах кирлӗ, эп шутлатӑп. Яланах ачасене ҫак спортпа енӗпе ӑмӑртусем ирттерсен питӗ кӑмӑллӑ. Улттӑ-пиллӗк шутпа вӑйӑра хурчкасем ҫӗнтерчӗҫ. Хӗрӳ вӑй вара ӑмӑрту вӗҫленсен те лӑпланмарӗ. Каччӑсен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмӗ вӗсене Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура пулӑшса пырӗ. Пирӗн соперниксем вӑйлӑрах та пулаҫ пуль, но эпир ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Эпӗ пӑр ҫинче хӑрамастӑп, мӗншӗн тесен эп чӑн-чӑн арҫын. Хурчкасем ушкӑн Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Вӑл Чулхула тӑрӑхӗнче иртӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.